African Healing Hub yabazaniye poromosiyo idasanzwe ku ndwara zitandukanye harimo nka diyabete, hypertension, hepatite, impyiko na prostate. Waba se ugira ububabare mu nda bushingiye ku moko y'inzoka zitandukanye nka amibe, teniya n'izindi? Cyangwa ukunda kugira ibibazo byo mu nda bidasobanutse? Ufite se ahubwo indwara z'uruhu cyangwa ukeka ko wahumanyijwe? African Healing Hub mwakunze cyane nk'igisubizo kuri izo ndwara zose yabazaniye poromosiyo idasanzwe kuko ubu kuvurwa ari nk'ubuntu. Aba ngaba bafite inkomoko muri Tanzania kuko bakorera muri East Africa yose ndetse bagakorera no mu Rwanda. Bafite ubunararibonye mu kuvura bakoresheje imiti ikomoka ku bimera. Bavura cyane abagore bakunda kugira ibibazo mu myanya y'ibanga nk'ama infection, imihango idakama n'ibindi. Bavura kandi n'abagabo bagira ubushake buke mu gutera akabariro n'abatishimira ingano y'igitsina cyabo. Bakagira umwihariko kandi mu kuvura abakeka ko bahumanyijwe cyangwa barozwe. African Healing Hub ni inzobere mu by'ubuzima, bahamagare kuri nimero ziri kuri ekara yawe bagufashe. Akarusho nuko aho waba uri hose ku isi bakugezaho imiti yabo kuko bakorana na DHL. Ndategereye neza icyo abantu bavuga ku Burundi. Narabonye umuzungu yavuze ngo igihugu cya mbere gikenye ku isi, acagenda hariya arara hose abari hafotora yerekana igihugu cya mbere gikenye ku isi. Umwanda usigura ubukene, umwanda nivyo. Ubukene bwa mbere buhera mu mutima, buhera mu muzirikanyi. Turi igihugu rero cya mbere gikenye ku isi kuko ntitugira umuzirikanyi, ntitugira ubwenge bushobora gusiga iyi si nziza Imana yaduhaye. Ndategereye igituma heshi nyene bazokubwira ko ari abanyamwanda, igituma uzosanga umuvyeyi umuntu afise umuriyoni mu mufuko bikamunanira kugura ikirato, ugasanga umuvyeyi afise 500,000 mu mufuko ntashobora kugura isabuni y'abana, abana bafise umwanda. Ndategereye kuko bavuga ngo umwiza uva ibukuru ugakwira igihugu cose. Aho i Bujumbura niho hari abasirimu bambaye amakositime, bambaye impuzu zera, barogo baravye muhuye. Nca ntumenya wa mugani Yezu yavuga ngo muri nk'imva zera inyuma mugabo indani muribore. Murabonye aho abantu b'incabwenge bitwa abasirimu duhura bagenda bakanyegeza imicafu, no kuvuga n'abagenzi b'umucafu, n'abagenzi b'umwanda. Ubukene rero buri mu gihugu mbonye ni ubukene buri mu mutima. Aho nagendeye nabuze uburwayi kwashi. Iyo babwara ubukene bwitwa ubukene nari gusanga bonze ngasanga abagwaye kwashi. Aho natemberereye nta muntu agwaye kwashi nabonye, bose nabonye bambaye impuzu. Si ubukene rero bamwe bavuga, si ubukene burya, ubukene buri ku mutima wacu. None rero kuva uno munsi turakeneye kuva muri ubwo bukene, nitwuhagira imitima yacu, tugire umuzirikanyi. Ico nico ntegereye ca mbere kijya mwita ubukene, ni ubukene buri mu mutima, ubukene buhera mu mutwe. Ikigira kabiri, dukunda igihugu cacu. Ubu ndabonye nta muntu ashobora gushariza ikintu yanka, nta muntu ashobora kubabazwa yuko ikintu gifise umwanda acanka, ahubwo ico wanka uryoherwa gifise umwanda. Iyo tuba dukunda Uburundi bwacu, icambere twaherako kwari kubuteramwo amashurwe, kwari kubukubura kugira buse neza. None ni kuki mweho mwoga? Ntimwoga kuko mukunda umubiri wanyu. None igihugu canyu kubera iki mutagishariza, kubera iki mutagikubura? Zerekana ko mucanka. Hariho bose uzokumva bavuga ngo bakunda igihugu, ngo ingorane dufise, ngo hariho abantu badakunda igihugu. Na wewe ntaco ukunda. Abo babivuga ntaco bakunda ni ba bandi babiyorobetsi, abantu bagenda bera babera kumenyo, avuga ngo ibintu bimeze neza naho bimeze nabi. Umuntu adashobora kwinegura, ntashobora no kwimenya. Twimenye rero turabe ifoto yacu. Imbona kazoza yo mu 2040 dukeneye niyi mbona ko dushaka ko tuzatukora amahinguriro. Mbwira ingene uzokwiyumvira guhingura uwo mukubuzo ngo ugire umukubuzo ukubura utavunika umugongo uhagaze, mu gihe ata mutima ufise wo gukubura. Mu gihe muba mukubura mukumva ingene akagogo gatuna, aha mwokoze umukubuzo mwiza muri utunyene hamwe ukubura uhagaze. Mugabo ntuzoshobora kugira iryo hinguriro rihingura umukubuzo umeze uku ata ciyumvira ufise co gukubura, ntibikunda. None mbwira tutagize abahinguriro tuzotera imbere? Ntibikunda. Kugira utere imbere. Utegerezwa kubandanya irema Imana yakoze, ni ukuvuga ugahingura biga Imana yakuremeye. Rero ntushobora kubihingura atavyiyumvira ufise vy'ivyo ushaka gushikako. Nshaka gukubura akagongo kadatuna, kora umukubuzo, erega niyo ntambwe ya mbere, ukubura uhagaze. Hanyuma no gukubura uhagaze wumve birakuruhisha mu maboko, uti mbe ntawo kubuza imashini, ugataha kwiyumvira gukora imashini. None wumva uzogira ihinguriro rihingura ibigira isuku mu gihugu atasuku ushaka? None iyo mbona akazoza uzoyishikako mu majambo gusa, mu majambo. Aha rero ico mbonye, ndabonye yuko indongozi mu mutwe niko zimeze. Aho duciye hose mu bibanza twabona vyiza, murabona ahantu unywera Heineken 15,000, hanywera abasirimu. Gutanywa Heineken, hari aho twaciye ngo ntahinjira, no kuvuga ubu udafise 50,000 ntahinjira. Ugaca usaga niho hari icukiro ry'umwanda. Uwo yagiye gusorora ntavuga ko yagiye mu mwanda, uwumuha ivyo binyobwa n'ivyo biribwa ntavuga ko biririye mu mwanda, kuko bose mu mutwe ntavyo bumva, isuku ntaryo bumva. None mwavyibone, umuntu w'umugabo afise 50,000 ku mupfuko akarira mwiyarara. Rero ngaha mu gisagara narigeze guca ahantu usanga umugabo ariko atelefona yicariye kwiyarara, ntaramubonye, nta na kimwe vyari bimubariye, aremerewe neza cane yicaye kwiyarara. Nimubaze umukuru w'igisagara ca Bujumbura, naciye ndamuhamagara nti nyaruka nyaruka, nga iri yarara bari kureha abanyene bari ngaha. Ndasanga ahantu nashitse nsanga irigara abantu biyicariye, iyarara riri impande yabo, nukuva ntaryo babona. Ndababwire, mu mutwe rero ntiturakira, turacafise akagwara. Aho kagwara gategerezwa gukira uko bigenda kose, gategerezwa gukira. Kadakize ntaho turiko turaja, ntaho turiko turaja. None rero ko mbonye n'indongozi zitavyumva, umwiza ukaba uva ibukuru ugakwira igihugu cose, none ko indongozi zitavyumva ga yemwe, tuja hehe? Tuja he? Reka duhera ahanyene rero, kuko ntushobora kubaka inzu utagira umushinge. Duhera ahanyene kw'isuku. Abarundi barakunda amakonje, emwe mu kintu bakunda ubabwiye ikonje bararikunda cyane. Nta kamaro rero kuko kwicara mu biro, ndabakuye mu biro bose. Iyi ndwi itangura ni indwi y'isuku. Uwo nzosaga yicaye mu biro nije nzomwikurirayo, kandi kuwa mbere nzozunguruka igisagara cose, uwo nzosanga mu biro nije nzomwisohorera. Abemerewe gukora, abaganga bariko baravura nibavure, abacamanza bariko baca imanza nibazice, kuko nukugira ngo abenegihugu boroherwe. Mugabo uwo nzosanga mu biro yicaye, nibabanze bakubure. Duhere kuri iki nyene, nitwaheza kugira isuku duheze rero tuje ku bindi bikorwa. Nitwaheza kugira isuku duce tuja ku bindi bikorwa. Mubicishe ku maradiyo yose, mubicishe ku maradiyo yose yose. Nta muntu n'umwe nkeneye akorera mu biro. Abaplanto bahora bahembwa amahera ya gusa, kandi ibihera vyinshi hajya mwoteranya abaplanto bakora muri iki gisagara ca Bujumbura, amahera bahembwa mwosanga ayo mahera yoshobora kuvuza umwana hanze vyananiye kuvurwa ngaha mu Burundi. None rero kuva uno munsi, emwe, indwi bazosubira mu biro, nje kwirabira ingene isuku rimeze, bamaramare nabo bumve yuko akazi kahagaze, kubera turiko turwana n'umwasi. Umwasi yaduteye, umuntu akavuga ngo agwaye korera, ngo mbe iyo korera yavuye kuki? Ngo urumva ngo amazi ngo arakenye, ngo amazi mabi. Naho wayikuye mu biro ukoreramwo, wayikuye iwawe. Murabonye nk'ahantu hari ikidengeri c'amazi bagira ngo nugushariza, kumbe naho guta imyanda kugira ngo ibatere korera. Mugamuhuye ngo we soko ntagwara korera, murayigwara nyene. None nimubonye aho iva aho dukorera, aho umuntu akuburira munsi inyuma yo munsi y'urutara ngo harashajije. Mwabonye abo mbajije hiyo ni sawa, hameze neza gwego. Oho, mwabonye iwe mu mutwe ijya si imyanda. Rero ico twigiriye ku inama, duhere ku muzi. Umuzi n'amagara y'abantu, isuku. Tutagize isuku ntibashake bahagarika ibikorwa byose. Tudakoze isuku nta bindi bikorwa nkeneye. Abavuzi bavura abantu, kuko murumva n'izo ngwara nyinshi zivuye kuri uwo mwanda nyene. Abacamanza batunganiriza abantu baca imanza, bo ndabemereye ko bazobandanya ibikorwa. Abandi bose tuhere ku isuku. Tudasukuye dushake duhagarika ibikorwa byose, nta terambere rishoboka, ko ubukene bw'igihugu cy'u Burundi ari ubukene buri muri uwo mutima wacu. Ngo ntushobora kuba uri urunyamwanda ushoboye kuva ko hotera imbere, ntibikunda, ntibikunda, ntibikunda. Ntushobora kuba uri umunyamwanda uvuye ko igihugu gishobora gutera imbere. Duhera hanye, duhera none ivyo bisaba ubukene ngo namahera gukubura ntuze gukora umwanda n'ubukene. Aya tubyumvikane neza, ikimenyetso cy'ubukene unanirwa kurima uti nabuze isuka, nabuze imashini, nabuze iki kugira ngo nkore ibi. Mugabo ko mwandaga yemwe, umwanda ntusaba ngo ubutunzi. Twese rero tuje kwisuku, tuje kwisuku, nta kindi novuga kirenze ngaho. Iterambere rihera ku mushinge, umushinge wa mbere ni isuku, gusukura igisagara no giteramo amashurwe. Dutera amashurwe igihugu cacu kiyagayage, twerekane ko tugikunda. Kidateye amashurwe mumenye yuko tucanka, bene cyo baracanka. Tugitera amashurwe, tugisukure, bigende neza.